Notre masque de fusion est à présent réalisé. Pour rappel, les parties blanches indiquent donc la partie visible et la partie noire, la partie non visible. Nous pouvons, en réalisant un clic droit sur cette partie du masque de fusion, pour avoir les possibilités de désactiver, c'est-à-dire que nous retrouvons la photo comme nous l'avions à l'origine. Le masque de fusion possède toujours son tracé, mais il n'est plus actif. Il suffit donc de refaire un clic droit pour à nouveau activer le masque de fusion. Nous allons voir à présent comment améliorer, c'est-à-dire récupérer des données sur la photo que nous n'aurions pas pris lors de notre premier tracé. Dans cet exemple-ci, nous allons utiliser le lasso polygonal qui va remplir la fonction ici d'un tracé qui, lorsqu'il sera terminé pour rappel, est indiqué par ce petit rond qui vous permet de bien cliquer et d'obtenir ainsi une sélection fermée. Nous avons donc une sélection, nous sommes toujours actuellement sur notre masque de fusion et nous allons, pour pouvoir continuer cela, utiliser l'outil pinceau. Avec l'outil pinceau, nous allons pouvoir, si nous faisons pour rappel un clic droit, obtenir des caractéristiques de la taille et de la dureté de notre pinceau. Et nous allons également prendre en paramètre ces deux indicateurs, donc le blanc et le noir. Nous avons donc les éléments d'arrière-plan et de premier plan qui se figurent en bas de nos outils, qui vont fonctionner comme le principe du masque de fusion. Si donc nous voulons rajouter un élément de notre photo, nous allons utiliser, et vous voyez que simplement en passant le pinceau, je réactive notre élément qui était sur la photo. Je peux désactiver ma sélection avec commande D. J'ai donc apporté à mon masque de fusion un rajout. On peut clairement voir que ce rajout se figure maintenant dans mon masque de fusion. Je peux à tout moment activer cette sélection, la sélection du masque de fusion. Il suffit simplement d'appuyer sur commande et de cliquer sur le masque de fusion